Bula. E dua na tiki ni noda veiqaravi ena gauna ni Sunday school, sa i koya na kena vakatavulici na tiki ni Vola Tabu vulici. Ena imatai ni noda lesoni nikua, eda na vulica kina na imatai ni valavala ni kena vulici na tikina vulici. Ena vuqa tale na video ni vuli vakaoqo ena biu tiko yani na SVR Media ena YouTube kei na Sunday School Teachers Fiji ena Facebook. Na imatai ni valavala ni vuli eda na vulica nikua sa i koya na Scripture Challenge. Vola vakamatata na tiki ni Vola Tabu ena dua na Vanguard sheet. Vakatarai ira na gone me ra wilika vata na tiki ni Vola Tabu oqo me yacova ni ra sa rawa ni cavuqaqataka. Ni oti oqo sa qai tekivu mo ubia ka vunia yadudua na veivosa ni ra cavuqaqataka tiko na tiki ni Vola Tabu. Ena vakayacori tiko oqo na kena vuni tiko na veivosa yadudua me yacova sara ga ni sa kau tani kece na vosa, ka ra sa kila vakamatata na gone na tiki ni Vola Tabu vulici ra sa vulica tiko. Ena rawa tale ga ni ko vakayagataka na papa loaloa mo vola kina na tiki ni Vola Tabu. Vola vakamatata ka matai lelevu na veitiki ni Vola Tabu ko na vakayagataka. Vakatara me ra wilika vata vakalima se vakaono me yacova ni sa rawa ni ra cavuqaqataka na tiki ni Vola Tabu oqo. Oti oqo sa qai tekivu mo bokoca yadudua na veiyatuvosa ni ra wilika ka cavuqaqataka tiko na tiki ni Vola Tabu vulici oqo. Ena vakayacori tiko oqo me yacova ni ra sa kila sara vakavinaka na tiki ni Vola Tabu vulici ena Siga Tabu koya. Kevaka ko taleitaka ka marautaka na vuli oqo, subscribe ena channel oqo ka like-taka na video oqo.